Jisoviwe, Jisu Christa zananu, kenise mi pete kelushia. Potikivi pomula lili, ukobu kezedi, Jehovah shola likivi, mukilela, keteziese ke penyofetasiawe. Terienu, cheliko tetha, senunu tefegetso pershidi, Jehovah ke krie, ki deporija, mu ungoshi keche, ukopetebu, leke salashene. Cheliko tetha, senunu tefe. Hey Jehovah ke koto, ki zepetenu nzaki de vishi. A nzi kinyo hato, tiki kre mutemugo mehoke shiki. Temi ha kedi boadi no porli medoyamu. Ziu temi nyoha kedi boadi no podze leyamu. Noe po chibie kedio yobo ke penyo feki renyozawa di zaye mutetsu tetsete rubie podzere chishite. Noe bobu nziem hatogo mhoke ja chide. Noe mhapete kapie bo pikro shawate. Teko mu mitu bete, lienun hachogo rizo, tirago siro, zeke janu kogo, zeke ja chago nu gedyo ke hubo rizo. Hey Jehovah ke koto, ki jipetenu nza ki de vishi. Ugo Jehovah ke krie rakra ke salashidi, chedo ke ze porsha ke chinu. Dieto mu rofenunu unu betese borsholietine. Terienu taliku mefa die. Jisulie chedi alhu kezekelilie dome. Taliku mefa die. Riri
glacier thalidi zaliku grekini kinye a nfe sishin bazo geze gelili dome zaliku grekini kinye Tipesatogi keba ke kre ke misatopo bejewe no tieti soza ke sagi jivi hazu je kabiego tsala ke shala cho nipo nzedizi no zashi nipo no ke zegerli kabie petego tsha ego bo visho hola sierti so ke sagi jivi hari mu ke lam bijetor ke vi ke shurho tja ri kabie ke tsala bejewe nipo Sure, go to dog a pelecro nipo, Lady Hagi, Kingudi, in Rushoba, no Lerki Lepete, go to share no Jashiki Chiliche, Himengu, Gekri, Predi, Ler, Bamiche, Nipo, Timiki Puli Mozo Shiri, Nipo no Hego, no Si Preba, no Hemengu, so sorry to be Hego, to praise Gilichiliche, Homie Gesser Hotejari, Mengudi, Lerba Mokishi, Homie Gerli, Tajarimuli, Mengudi, Lerba Mokishi. Mori homi ke tejiri khan jasinadi leba meche nipo no soko pette si prebawe here nipo mengu hakozishi no tsitsi bi ko tsasa joy ke tejie ke cha kerso zo shi motsindo nipo lile ke sechi Hikobo je dozo share nipo poshike krikri ke zendo no sho like vono zo share no ko no bali je nipo din ki chaya nsamodi nipo hiko ke hubada liro pacha zmo nipo slahie in presence so se mengu ya we nipo no ler di ko no bali je hego ke suppress je nipo ler ke ba bette shiro kitiki no ke hu ke ba bette go vono zo share tie nteja ke sa so se ngu pregili me che nipo jo ngu lidi nipo ko ke me crazy fe bada here There la padi ko bunte ja ko so share his no me moike modi me go kiri ke za ke ja so so it's pregile chi ni po jo ni po je do por ke reason no shodo no jabi ni po participants ko repete te presegile chi Bible persegito so share ni po ke te tali se da ke se da ba ke ze so share shiro ni po Bible persegito so share shiro die sevor ke zasha da ke ban kityo zo share kabie mpelle shia we no chabie poke ngomie poke tse presa o resho mato ko gino zo shino zaye chile mo pete go no inte jamu gile chili che boni bo je do dio rne gile no hiko hego cheketef ke sala gile chile mo ni bo non tyo teri no tela ke zo
medo give ki michili chidi hero soma to ko she khabim pelashia jo bahuri ni boy ko donu tie ani bo me thatsa so mejidi no ordinary volume bado ni bo no jabe so pette gori tsi chi ni bo no jabe pastor mo ki kri tsi chi ngori tie ni bo visor hoba modi ni bo ki tiki no ba no jabi be gori tsi president ke so hot ja several go mi bo tsi president ki chayowe ni bo chi di visor ho pe zila li di pette go no lavor ni bo di ke pe kro ke za no ti zo she khabi ko tsi prela se li chi ni ki chaya muni bo terino tela ke zo no me to give you ki mi chili chi muno zai chili chi ni je door so ma to ko pette khabim pelle se di ara ki lu Jesus Christ zan cha shi awe amen hagino ke pesi ke shabo work is sanding here ugo general meeting ba da je mongo calendar nuri ba sila committee mo board no chairperson go shiro convener go buno ni go chapar go ki how remind sila sidi pete go no lover ki husa je general meeting no ba president ke su se pesi shia shiro jeva pete go shiva de amoi ki kru so meji zadi pierde de ki huwe tisonye he go lacha he var kra she for ni so very keto idi sivorses la amoi ki kru zano kitije se ugo ki huri tse yawe mo ki pinyo fo jabe petego tsno se so ke cha mo petego ke pinyo fo ke kreno shonyo ke chala vis ro prelava desla hori senyo ki pushi yawe puti hola nyo pije lets you down and you feel more broken than whole. When the wounds go deeper than words and you can't tell a soul. I may not know what you're going through, may not can make that high mountain move, but one thing I found that I really want you to know. If it matters to you, it matters to the Master. He wants to share the burdens you bear, whisper peace when your world gets shattered. If it's your greatest joy or your deepest pain, or you're really needing an answer, if it matters to you, it matters to the Master. The maker and giver of life is far too busy to care about your troubles and strife. He sees the sparrow that falls to the ground, and he hears the tears that don't make a sound. If you only knew how precious you are in His sight. If it matters to you, it matters to the Master. He wants to share the burdens you bear, whisper peace when your world gets shattered.
deepest pain, or you're really needing an answer, if it matters to you, it matters to the Master. If it's your greatest joy, or your deepest pain, or you're really needing an answer, if it matters to you, it doesn't only matter to you. If it matters to you, it matters to the Master. Bija. There are countries where Christians live in fear, where churches are bombed and houses burned, where following Jesus means sacrificing jobs, security, family. There are countries where you must keep your faith secret, or it might get you killed. These are the countries of the Open Doors World Watch list, and here are the 10 countries where following Jesus costs the most. Number 10, India. Many extremists claim that to be Indian is to be Hindu. They want an India without religious minorities, and they are using violence to achieve it. Number 9, Iran. Iranian Christians must meet secretly. Being discovered could mean long sentences in appalling prisons. Number 8, Pakistan. Christians in Pakistan are considered second-class citizens. Innocent believers are falsely accused of blasphemy. Thousands of women are victims of kidnap and forced conversion. Number 7, Nigeria. Nigeria is the country where Christians face the most outright violence. Many Christians have been killed or driven from their homes. Number 6, Eritrea. More than 1,000 Christians are imprisoned for their faith in Eritrea. Some pastors have been locked up for over a decade without charge. Number 5, Yemen. Yemeni culture is tribal. Those who leave the tribal faith could be banished or even killed. Number 4, Libya. In this lawless land, Libyan Christians have to keep their faith secret or risk punishment, arrest, or death. Number 3, Somalia. Islamist extremists consider Somali Christians high-value targets, so the tiny population of only a few hundred secret believers keep out of sight. Number 2, North Korea. There are around 400,000 Christians in North Korea. All of them must hide their faith. Discovery means exile, execution, or being worked to death in horrific labor camps. Number 1, Afghanistan. The Taliban takeover means that Afghanistan is the new number 1, the most dangerous place in the world to be a Christian. Many Christians have become refugees. Those who remain must keep their faith utterly secret. There are countries where Christians live in fear, but fear can lead to courage, and courage leads to hope. At least 360 million Christians around the world experience high levels of persecution and discrimination. But they have not given up. And for over 65 years, Open Doors has stood with them. Where Christians are persecuted, our global underground networks supply smuggled Bibles and Christian books, spiritual care, emergency food and aid, training and legal advice. Where Christians are free, we work with local churches to raise our voices in prayer, to speak truth to those in power, to strengthen our persecuted family around the world.
because there are countries where Christians have to stay silent, and there are countries where Christians can make a noise. But we are all connected. We are all family, and together we can help one another to follow Jesus, no matter the cost. Go get chati silia ke jagim here, Teliro, see ke krigri ketcha nu kepelemiko, kepetsuze ke sege bagola, chalido. Terenu, go ke zedi kepelemiko, kepetsumu, zapugetsu nu poke reze ke sege ba, kepelemikola, chalit nuba. Kepenupa bu hasimu zapu chili ke vi, chakrashunu ketsu se chalido. Jebete ke zedi chalido. Amen. Che c'è che nioliro, che per non fubu, che per le mego habie, che to dionu, o che per le mettidi bali che tu là. Uzo che ziti gonu, che to dio per se, o che per le che metti sa colleghe che tu là, che zedi chalito. Amen. Che c'ha seoliro, che me sarò fubu, che per le mie gonu, c'è che sala shadi, ubu te fudi tali che tu là. Sorkari po to, che debom ha che kabashiri, ubu che per le nu freedom, che topie, uvie chili che tu là. Genko che zedi chalido. Che c'ha te laumu, c'ha dio liro, che per non fubu, risedi che per le mie che bago io, co ya se baledi,
balli ke tola ke penofobu uko mie popo ke tse rugomu poke krengu ke mejiobu uko ze balli ke tola ke ze ke nu redi chaledo Amen. Ngia peji. Ogochedo Catherdi Progetuliro, Cheligo, Kriwudi Kertefer, Kriwudi Hepingwa Senunu, Kriwudi Hesuru. Cheligo, Kriwudi Kertefer, Kriwudi Hepingwa Senunu, Kriwudi Hesuru. Mulidaro, Apresedo. Akemeje gets a Rakrasichi, CD Asepralichi, Anjo, Rakramotamok, Zela. Galakelie, Gerjoko, Kinu, Peche, Ukoe, Njo, Fuyakamola. Akepechuko, Mu Angumuko, Krapi, Deri Awe, Japudiego Nunu, Roditamo. An kepata Diego, Ania Gejala Lesachi, Atsaperhisachi, O Jehovah, An Ketike Vikize, Petekeze Presidome, Ndie Chalios Getozo, Mu Nkemieto Joko Pete Gatachi Tuya. Gekriuliro, Wadigapu, Dipusada Gaba, Passage Udemo, Jacob Kenye, Bonunu Kerse. Jacob Kenye Pononu Kerse, Aho Atu Prasawado. Putsugi Tubieka Bauliro, Homie Kriepe Krita Hienu Getsa. Azenyoko, Nieko Uniepu Jisu Krista, Muzaye Getsa Niepu, Bele Getsaki, Homie Kriepe Krita Hie. Siro Mieponie Suna Diekan Mu Fellow Gemesep. Siro mieponie suna jekan mu fellow keme sefer jedi nyekehukinu ler mu kedze miepo ripo fe poni kesho sedi ler sitse nyeko po fe poni kevi keseu hudi poki no teba kevi hanu balichi si deri nyeko mhakedzu kiwe no tsunu thalie mori ke apikro balie isiliro Nieko tio nieko donu ri temie ko kekri mu nieko nudo kesho sedi miele kekriya mome azenyoko akreko renasachi uke penyofa kija haunu hakajako kadapie ukobu kepele tatie hanimu po krie porhu yakejako ki po tiedza pupiekeja kedikecha kayeko chata mome Siri nyoko we kajamie rumote, nyoko peseya kajako mu nyeko merhasaze dienya bakonu, voya kajako hakeniko tiozo mome. Teru za topie nyeko gi sakatsa za tosu sakotio tayazo mome. Si deri non siaza nyomie, kriepie ntion ke kriem helichi, idi katolesanu pupie keze Kedi jo hauha niego tse ziliro
seri visotio deri homie create critaro nieko ke jots batazo ciu tejo bu nieko pejopie tejo varho ke jamie tsabatazo siro temie ke hupori tejo pete zeya zori chaponu tsomotaro pete konu po jotaya ciu pie che hechi idipu kesu miedukri hechi ikatseri pusasazo salano pie che mozori miedukriaro no tejo varhoya ke jamie tsatazo ukha ke mojo bu nieko ketso ke ukha ke mojo bu nieko ketso ketio lezo di nieko putuko pumu tsozolichi deri mi ngumejia ke momie ngumejia mozodi ponie ketsetio si deri ngukemejia we dienyanu kolietio sakatso 차철리도 이거 토부 니부지호바 이거 지도 부티 바부도 하누 맹무디 길라보야 이거 바부도 하누 부티 하누 ndiye gernu nipuno himi popogaza nu krusje ikele krusje ikelu krusje mo andie seka zagajuno no nipu abu tefudi pusligivi metsdi pusligivi pukezgo pusligivi mo abu pukiri wahe de nipunonto ngema sorrowful city across a huflidi nipunonto chidori assess gile swatsuji hego ke pukerna ti how ha pette khabiam pelesia no heto nobody here chaka sabisje krista zanu chayawe amen 그거 보게다 디오바우누 자콥 chapter 4 kertef nunu mefe thenye nunu ugo kepnofa die kepukilie so achuni go har kaba meche kepenyofa diu se di lukilie chatha idi ugo nunu ko bo se kepulie mo vogata diobaunu ugo jacob blessu kim hege zo shi bonunu thusi kim hege zo kelle sedi thusi ge zo suri ke pusha po background context ko ke pusha mo ke zo thonu bayo po ke pulas do ugo sikilie jacob blessa hawali ro james jacob jesus sezewe jerusalem ke hunu katami bo chaba mu poe thu ge so suha peleya sesie lesau haliro tupie kepelemie judamie kepelemi ke rigo early jewish christians hako hae u kepelelanu kepetchaze ke segaza ugo chido persecution je ke pushamu so la chale mo hauti no chiri jacob ti no chiri judamie kepelemi ko e u kepelela persecution je ke segaza ti bunu jerusalem nu kta tsfor gaza jacob hawe temi hago cheke te fushega dola poele su tusha mu tubie romiko digaba seyer nagunu kepelemiko takazato gada scattered christians hakola tusha sala suhari erkrabake ugo vogada sunday unusla jacob lesu suhake puse desde mo ugo jacob lesa ho hamosli ro kertonu cross set society lelevi potimu kerio liro chapter ponu jacobe nan ke thoe kim hega genuine religion how high kim hemo shoka ka su ha ke pusha genuine religion chapter ponu so she chapter kinie verse ponu no chapter 7 verse ke kinie chi haliro ke pelle ke tho how ha kim hemo shi ke su hari ke pusha genuine faith so sie chapter seker senunu chapter pingu thalaga cho meho suro hasi ke tho genuine religion how ha kim heshi mo kim hemo shi ke so ha jacob pulasa sala ker thono chi ke chi bunu ugo jacob lesu lelivi mo ugo jacob lesu how ha ke puse debade
There you go Tenu Sededi series po Sedenata Musuli ro teachings about wholehearted devotion. Igeza Tenu ke thomu upet tese ni put zgilie ke lusuha ke pelesuha kim heshi ke suha series po Sedenata we. Mo ugo tie ke panofa die ke puli ro vorgeza Sunday no pastor actually bunu how ha series how ha continue to vogile so to the way. Ugo Jacob chapter kininu pengu chiki mohosli ro ke pelemi bu kimhidi thenu pe tesidi wholeheartedly ke penyofa khili vishi posidisli vishi ke zo suha bu ke sungule do musu mejidi ugo jiva how ha ke puvo the way. Ugo peteri Mahatma Gandhi jese sivade nigo peteri Mahatma Gandhi thezao se si phebado nigo mike krapo jeri phrowata mokishi Gandhi jese ugo peteri siba poe kim higeza themi boshi su siba deri poe kepele mieze kesegeza encounters with Christians theje go baya mo ji do theje bo pusdi se de chli do nigo homi haw has siwada mokishi poe Hindu minan sepet segeza themi bo Deri poe Bible refer mu Bible pergevogi Jisu Jehovah persedi poe porcha selie he was challenged and touched by the life of Jesus. Sala poe Jisu Jehovah sinodi poe Bible pergeza suharitsa mu haike batti buno poe konhi bo Sunday bonhi poe vo ke pelimi goze Christian goze ke hudo di poe podo jchli di poke batsunu ke huki bono voru pobunu ke huki nu lem deshe mokki di bola pobu lem de gali ro the jesi gile poe high caste Indian me po mo kazla se poe ke kam ye mo kazla moki husunu chazu thagaza themi goe poki pudi se this is only for high caste people and white people idi poki puda mo poe low caste nunu for kaza themi po kazla poe experience how ha poke de thewa sidi poe Christianity Christian me ke pele ha reject sagawa su ha theje su ha putuya mo poe posie po diebo pugaza I like your Christ but I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ. Idi pushe Christa zo we ani thor de ni ko Christa ke pele me Christa siji me go animo idi poe busi Teje ha si ke ziki rnu motor nde kidi bola bobo vo ke hoji ke zabo no experience ha ke zabo zike sewada shi gidi lady unu me ye ga za rnu mo ga za so ha chbado deri ugo situation ham he ga zabo o Jacob lesser chapter kini no puga ba so hanguli do problem ham he ga zabo Jacob chapter kini no thaga so hangulia mu chapter kini verse ponunu kerse ugo Bible perkesiva promeno sesede psala popezie mu hanunu ugo hauha lady jaye ko boke puvoli towe kiriuli ro ukepele Krista se me chochdi thamosho gaza Christ centered faith the Christ centered faith ukepele hawe Krista bunu me chochdi thamo liro chligen gaza suha jacobe pugesunguli verse ponu akezego zaye ketsu unipu Jesu Christa ke pelle apelle ke linu nye homie kriepe kridayame isi verse po terikiliro akezego zaye ketsu unipu Jesu Christa pelle ke li isi believers in our glorious Lord Jesus Christ isi niepu Jesu Christa gi uke pelle zaye ketche ke pelle po ketche suha pusha sala zaye ketche messa ketche vitsi ketche uke pelle Christian faith hause di hakki buri mir hupe krigeda mir kriepe krigeda mir tsepe krigeda chsho ketche suha jacobe pusha Verse 1, believers in our glorious Lord Jesus must not show favoritism. Version ko boli ro partiality isi. Krista kepele, believers in our glorious Lord Jesus
mu mi ru pe kri ge cha favoritism haniem ha kipuri ke ze pochaligen ze ge Jacob su ha pusha. Our Christian faith in Jesus and favoritism or partiality are not compatible. However, Jacob pumet me jesa hanie ke vaz mo ge cha hanie ke ze bali gen ze ge cha mu Paul thozori Jacob zoke mo Paul thozori po poke tu no ha tu met se ge so angule Galatia ko se mefes no mefet ta ki mo jli ro Pole pu ge cha ke pele ginu nie pete u ke penyo fa nyo che ga ta la nie kristano no baptize chili ge ta ke krista che jele de isi juda mie mori greek mie ge tyo ko ke die mie mori ke die ga mo mie tenu mie mu the fu mie ge ko grilel ho pete jesu krista ginu po che ga ta la idi pole tu me jesa. For you are all one in Christ. You see. Salat jitiu no zo mo ke thole se ka sau tiu no zuri. Mi nan la, mi po ye la, po kishiki ni la. Ho me ho kriketa. Mi kriketa. How krapi ke so ha siliwe. Musala Jacob Joshiri, mu Paul Joshiri, how counter checkers, how tagas suha ngulie. Mu Romiko society, crawl hugabat himiko, Judah me, mu Judah ke momie, ke nimie mu ke zemie, ke dieme mu ke momie, Igeza hako poti petinu, hako kokrigeja, tibunu, hugeza suhapuya. Sala Jisu Christa, Vorgaje, temie ho Krigeja division hagoha potela bo chowa do di poevor mu ha ugo efesa go lesu no Paul dinu ngulia Paul pugeja efesa go kenike dinu ke krila mona po jisu po bade poe uvi thozo po thyo po phupie po kroke kri ke tionye chipie Watchwade, croquet creed, your gazania, Sibia, watchwade easy. Mu Choko Kekri Seketo, Sojao. So Udonu Kengukem be a Jesus has made the two groups one and has destroyed the barrier, the dividing wall of hostility. Get us ha pole pusher. Salano Catholic Sautino, Christa ke hue, Temiet, Peteu, Chipia, Porchagasa. The Christian church, mu Christa ke pele mi pete pozo gaza suha pugasha haliro petela uki kha khragasha hawe romye gola non Christians gola liro ha ke sas se bogada su hanguliwe mu non partiality no favoritism mi khokrige mo ha liro Christian me ki hupetenu automatically vorgada jobomo. Just because you're a church that believes in Jesus you don't automatically become free from partiality or favoritism. Kepelle ki hu pot sekadalano hago bamode isiliamo salanu Jacob kepelle me go chegasa ugo challenge segasa ugo remind segasa suha Muliwe, Nipu Jisu Christa Pelekil no near home, crepe Krita Shogaza, Jacob Suhapusha. Muhao Christa Kepeleginu, Chiligivi Pozogaza Suha, Tasaway. Sala Ugo, Tido Lesagana, Chakiriu, Liro, Christa Ginu Takilie, Kepelewe, me cocriamo Gazasuangule. Muhawe, Jisu Christa Ginu, Chilia, Muhawanu Sedea. Ke pusha nagaza chakin niuli ro ugo verse kinyin nu di haking ugile ke pelemie vajagemo jorhiu suha ngule. The ungodly faith. What does an ungodly faith look like? Verse kinye nunu di haking ugile me ponye suna jekha ne mu femeni ke vise dinye ke hunu vor mum hakajemi po femeni ke sho sedivor musiki nye po
feni ke vi ke seu sikridisie en peziri theba hanu balije ita mum hakke jogi jigi thale mori aphigi bali isidaro nye thonya donu themye kho ke krimu nye nu putumodi chapi chitamome idi jacobe tusha verse kinyeno akia mayo bo mohosna nye ke hunu vor isi ke chiki idi jacobe pu ke hu ke die se ke hawali ro assembly gathering hawa pu bade mu ugo hanu greek me die se ke dio mohosli ro synagogue hawa pu ga ba mule mu synagogue li ro juda me vo ke ze ke sia ga cha tetsu so hapu bade musla jacobe verse hanu ke pele mi ko ke shot tetsu se synagogue igeta how puchae krista ke pele mi ke ri ko tiunu ga su ha le livi ke kila mo juda ke mo mi sa ga tiu how nu poe lesha how ha tu ke su ha pele ya mo new testament nu krista ke pele mi ko tho se synagogue idi ke ga verse how nu bi ga su ha puya the only verse that uses the word synagogue for a Christian gathering musala bible scholars ko jacob lesha how se catholic ka sau no lesha tu ke keret thopo in he ke su hari pele ya verse ke ni nungu gilie me ponye suna jikha na mu family ke visidi ni ku no vor isi rom me ko society no li ro hakeni me usuna jikha gold ring se u visa tie u jikinyo chulidi me ye melody tyoyasi u jikinyo ponuri gold ring ke ni ke se ledi tyoyase mu me pettebu gold ring se ka ba ha ngusna di tyofor yasi mu suna jikha wali ro society no u status hakeni me kerkrimie zasi yasi mo social gathering ke mi ye gonu hakeni me ko suna jikha how ha sekemet chagaza mi zo yasi sala dukakro bonu theje sigaza how tiu no dukakro bonu li ro pojari sidi gold ring how ha rent chi yasi pojat sidi me bu thepuli givi sigazri bayase mo jacob pe pugaza ham he gaza hai gaza me poe ki hunu vor li ro mu hakat zmi po risa vor li ro ke pelle mi zo chwe krista sika mo mi gom hedi haki nim mi shupe krigeta sada sho gaza jacob pe pusha ugo peteri hawa hasige shiki hawa prakeshiki suwe putu mode asu sida sho mo wesia mo idi leba livi deri u society no zori haigeza ti nidayazo atho adzebo nzase tenzo mo no vogezegi hego microbo reception vor zitadi theba nubaru kenyoza microbo vori hego but theba peripie kesa microbo kenni microbo ba perismo shogaza su hego kipudas la hego pesiela gada su hacha mo sigeze experience poze ke se mo sala u society no zori kazamie kenimie ke khomie shupe krigeze jopoe bayazo mo hokibo mo shogaza la no sidayazo deri jacob ke puwe krista ke pelle ke hu no zowe krista ke pelle ke hu no zowe haigeza chota shogaza me thot sba zori society to haiba zori krista ke pelle me zowe haida shogaza jacob pe pumetsme chesa ke penyofe me puri krepe kriya mo gaza lano we popelle ya kajame go haki puri sita shogaza jacob pe thaswe sla ugo pula kasu jo Deuteronomy chapter care thinginu ngugile ke krila mona Jehovah ni ke penyo fe te shoko sho nipu ke ja ke ko mo ke meri ke ke penyo fe po me pori krepe kriamo mo theso li hamo isi God shows no partiality and accepts no bribes Deuteronomy 10:17 so si ugo romi ko kenie kera ponoringu lakilie ke krila mano u ke penyo fa mi pogiri ponisi kriamo isilate God does not show favoritism so si ugo Job chapter 7
verse ke tha ke te fa ki ngukile poe ke dimi poki no themie ke me topo mo ke jami poki no ke jami isia ke chu mo me mo ke dinyo ko gi po nisi kriya ke mo me mori ke jami kiri ke nimie kriya ke mo mi ki ski se puli vita ugo peteri pojim hatoko prezo jala isi sala themie zo we sia ga je peteri ukelle po u motive po body so hatchya there's a reason and a motive behind what we do mo krista ke pele me zo we me kri ga za me ru kri ga za ke le worry sedi thu sho ga za su ha ngule we musala jacob verse chapter kenya verse dinu nye tho nye donu themie kho kri mu nye nu putum modi chapi chata mome isi have you not discriminated among yourselves nye tho nye donu ho ho chapi chbagata and become judges with evil thoughts suha jacob pusha sala no sigilie phake nimye po mum hake jimye po krik krigata unnu ukepele phapo ke krabagata how ha jacob thasha mu mi ru krigata unnu ukepele how ha phapo putu mo bagata suha zasi po ga jangule we sala chake new kepele mi vajik mo jorshu suha ngule the ungodly faith seuli ro ugo verse pengunu tefa haki ngule do kepenyo fa jose ke thergata the opposing faith the kind of faith that opposes God verse pengunu tefa haki nguli akhego ernaliche kepenyo fa ki jahanu hake jugo ke tapie ugubu kepeletsa hake nimie mu pokria ke jagola prapike je ke dirvie ka ye mie chile tamome deri nie ke jemi ko pesia kini go tho ni ko pesia mome nie mer hash ze dinya kinu ke voko suko tho mome teza ke vi tho pi nie zi wagata za tho su uko tho pu pe so ya mome ke thole sunu thu pi ke jengu ke lie ke dijo no nsie za ne kripie nton kri nke krim heleji ike ze dize se chiliro no vizo deri nie homie krepe kritaro nie kipuma chatazo mutejo bu nie ko pe jobie tejo varho ke jamie chbate isi temie zo we pakinimie hupe krita levi sikeze ugibaya deri ke penyo fe ki polisia mo mu ke penyo fam hinwe u ke peleu ngu peria u ke pele su hangu peria ga ze mulie mati ke ta fa me fe dinu sigile u kinye ke penyo fa ke dinu chakha ga za thobo chda le vi ga ze su ha pusha mati ke ta fa me fe die kini me po bu ke penyo fa ke dinu le ke tyo kiri ut po bu te prem hinu ke prawe roko tyo isi sala uko leshli ro ke jemi ke kari u ke pele use pha ke krino showa modi ke penyo fa pele sav baya mu hau lanu pugaba su hale livi sala ke pele nu zo chwe pha ke jemi ka chwe pha ke ni go kiri krako mu viko ke basu ha pusha verse pengunu pha ke jogo ke tabi ugubu ke pele cha pha ke nimie isi jakope deri nie ke jemi ko pesia ke ni ko tho ni ko pesia mome nie mer hasze dinya kinu ke vosu ko tho mome teza ke vi tho pie nie z wagata za thosu ugo tho pu peso ya mome isi late phake ni mie ukini uke kosidi phake jemi pesera ya levi mo pesera ya ga suha mulie mo jacob tugesha tiunu rommiego society nu hauha grass segeza ngugezla no kepelemen ko buwe hauha sidi ukiri le mo shakaza jakobe pusha atheje yobo sidi thake bo chusudo mi boe fancy banquet party bunu pokeshe sla poes nuvo
parties nu voru poe potojo poi semenyo modi voru pobunu lemvada parties nu lemvada sala poe kinula vodi potojo semenyo selie posut kere tho kevi tho popiku kevi tho kere tho selie potojo semenyo seledi poe parties nu lavo rupobunu lelie mo teba kevi sebunu pobu bashi mo sunu poe ketske krie zagaba suko hapilie siti poe po drinku sisi po milu pilidi poe suko labi populigi sedi drink eat idi poe pesiba mota themi go pungu sedi ungo seda sidi kidi bolano chibadaga idi poke chokesi poe pugaza I realized my suit was invited to the banquet party and not me. So I'm trying to feed my suit. Idi poe pudeshe. Poe pugaza athie hapo sigili banquet party haunu. Amodi anyao asudu kekeba su hasili ho. Sala asudu vatsavali di poe puje. Teje hawa teje ke thomo meche. Dei thake bozo. Mo po message teje ke thomo zori po message ke thosenye ileba ugo potika kari krista ke pele miezo bari tenu mo holy modi chazu ke ngu how ha sedi ke zau chabadaya mu jacobe how ha thasha poke tunu how ha thasha sizogo mo haige je ke penyo fodie diuze ke third together mu ke phuma krabagada jacobe su pulasha verse thanu pugaja poe ke tholesenu tupege zeng ke lie ke dijo non sizanyo mie kriben ton kriliji ige ze diese chiliro no viso deri nie homie kripe kritaro nie ke phuma chdazo mo thejo bu ni ko pe jopie thejo war ho ke jamie chabade iside hanu ugo the royal law ige ze ke dijo how jacob pusha mo ke dijo royal law puka ba holy ro kapnyo fa dinu ugo mathi kere ke nie sere sunu hidie mo levi mi ko ke te fa ke te thanu mulia ga za ha pu ba de the royal law musuli ro loving your neighbor as yourself zanyo kripye nye thoni ke krim hikili ge za ha te jo ha pu ba de mo jacob hanu ugo bu lesson ge ba holy ro ma ke juri ma ke niuri zanyo zo ga za su ha ke pele mi pu su haleli mo so ke su ha pu ba de mu sala ke pele ke thowe hai mo so ke pu shwe sala cha seu ke penyo fejo se ke thergata ke pele thasha the opposing faith ke pusan na ga cha diu mu thelauli ro ugo verse ker nu ker se hakingu gile ke penyo fejo pe tu die ze chekile obedience to the whole law the whole faith ketsu suha mulie siro ke hu puri thejo pette ze azori chapunu chomodaro pettiu po jodaya petenu po jodaya siro pie chlo idi pugasha mi dukrilo igecheri pusa shozo sala no pie chmozori mi dukriaro no thejo var howa gajami chatazo sala uke khagaje jobu niemeje thoshlige to ledi dipu muchzolichi deri mie ngumeje yakemo miwe ngumeje modi pon nyeke choto deri nguke mejewe miwe dinya nu kolito isi mie globally ro ugo chigino prokili verse ker how hase uke phuma meje su hatsadaya it becomes an excuse for their sin hanu pugaja siroke kihu pori thejo petezia mori chabonu chomodari petenu po jotazo iside slami go boliro kepenyo vajo pete uchaze chiliganza de sla chadojri mori vide chachiliganza sla chadojri hode idi homiro siladaya deri jacob ke puwe kepenyo vajo po varhowari phumadazo kepenyo vajo kropo chaze menyo segili gata
hau halanu ke kri ko no krewari vide egezo suha simode mu Jacob suha puba ugo nagabis no adjust kuri divina ene melai divina egezo sigezo dibo baya deri ke penyofa diezet segezo no adjust segezo milagazo suha bamo mu Jacob hau ha pu me chme chesa jari chari nguri ngumori ke phuma zo gaza suha Jacob pubade slau ke pelenu ke penyofa diezet chi segedo u het mo so gaza suha siliwe verse ker ke ninu slau ke kha gaza jobu ni measure thosali ke to lady de pu mu chozoli je speak and act as those who are going to be judged by the law that gives freedom. The law that gives freedom, you see. Christian me ke penyo fungu ke meje mu Krista gu ke pelle hawalanu ke lalia. Te jogo me zidi ke la ke li suhangulia mo. Deri u ke pelle la ke la ke li suhangulia. Deri ke pelle me chagazu Krista diezet chagazu suha u mese. Ke krila mo no pole Corinth me ko ke niu pengu keranu pugaja. Ke krila mo no u peteri Krista me ke tsoketyo bau mozu tap prezo tyo. Sidi we chu punu ke ba ki ke viri ke shori ke shoshiri chagawa ko ja krangu preli to isi. Sala ke penyo fungu ke meje po dezet tsesomosho. Ke penyo fungu ke meje po dezet tsese moro ke shoko chaka kawa mun dezela poe chaka sabo suha krisde musuli ro ke penyo fa deze chegaje te joko boze ke bau kiri u ke khagaje jo chegata uni siri ke penyo fa kriya ga jala no po deze tsne ga suha pu bade the law that gives freedom ugo hawa pu ga bagi tezu ugo ke batau ke toser poe di pu ga ba mun poe 타키보 세가자가서 수할 그라바 뭐수 세가자서도 보에 타키보 부디세 레스키 보노 레스키 빌딩 케크리 보노 히추고부 스튜던트스 고부 플로어 페소 토기 오픈 테레스 케메야 보노 अर्जली गिवी पोचसा मुसुली रोपो खेपे तेनु वॉल मु फेंसिंग सिकेमेटी मु चक्रे वरा सला थेचा होवे निचु कोला लिरो क्रेस से मु क्रुक्रेमोदा लिगिवी थेचबो देरी बाउंड्री वॉल फेंसिंग उ सिकेमेटी सिकेमेट जवागदला निचु गोए पेसोनु खोलिदी उगोए उके खाजदी उनी सेरी रजबागदा सुहाचसी सला terrace how no wall ba moli rom hakki buri ugoto kho terrace no resilienza deri fencing mu metcha kada mu metti kedala ugoe unu khu kredi free di rezu me dotchba kada so angulie mu poe ha se thake bochsa sala skim hedi ke penyo fjoe u ya ke ba shiu no lesoli ro pojo kronu lukeli miwe 오케 카즈조디 후리기 비수 하푸바데 살라노 the law does not bind us but the law gives us freedom 그래서 수하 히누레리 비웨 무 자코베 verse 께 기니노 하와 부가바 수항울리 verse 텔라오누 자코베 부가자 데리 미앵무메 무메지야 께 모미웨 무메지 모디 본예 께츠도 데리 무께 메지에 왜 디냐누 고리도 해시 mie ke jova ke selanu weri ke uke jova ke lie kra ke lie suha puzo bamo hawe ke penya fungu ke mijilar biwe uke jova ke lie suha ngulia ke zozo deri we uke penya fagi no ngugi lie forgiveness how se di mi ke jova se li motaro pochae we ke penya fungu ke mija ha si chili mogada suha pubade sla ugo verse chadiu lesson agaza chadiu liro ke penye fajo pat tu diezecheli morsho musugi nu freedom ka tosu havoria mo ke penye fa dieze krobagile ginu we freedom ke tosu experience li agaza swanguli we sala ugo ti do ke pugile
cha dia ko ha lega sala se ke pele ke tho thenu pe te se di ke pele ke tho lu ke sa ho anu cha polio u ke pele krista se me chu chidi thamo so ke so ke push de Christ centered faith ke nioliro ke pele mi vaje ke mo jo hiu terhe ke liye the ungodly faith seulio ke penye fe jose ke ther kata the opposing faith how hasi ke liye se dioliro ke penye fe jo pe teu di ze che ke liye the whole faith how ha ke penye fu go ji do ri go mi popo go cross di ke pele ke tho genuine faith how ha se lu se ke liye te mi che pele thena amen Bezie Pastor Sato, no chedori Jacob Lashnanu yego cheke salashe, morne kelimi pette tejangu kilie pelewe. Ni bubu jan tsuji. Ugo chedo gershom hatochie potelau no kirlie de. Ugo je pette ke zesir talidi tekha zaliku grikinyedi hiteta. Gelili do me. How gelili da she Pastor Sato bula kordi teka ke chasudio. Zaliku grikinyedi hiteta. A Jisu keltu hilina. A Jisu keltu hilina baso. A Jisu jose urine baso. A bubu teiti police tiene. Jisu Pukisham Hidi, Kernu, Kiri, Diazechik, so Hamia Gogas, was silly less la, Ugo Chidok is the Tekaka Chow Tsakatam on the bed, take as a Metzaka Chasidi, Ukaka Salabi, Capeno Futsagasha, Tibo Balike, but Teri Ucho Bandunu,
uka ka sabe ke penyo fat zigili mo po dier ne gili go se che zeli go la ke penyo faki u meje me loke pete ke ze me chaka chatsle me hallelujah hallelujah ni pun pe ziwe no ji do he go bu vor ker shoki ke masaki hanu ni pu he go bu ndie ernulie ke ze nunu go sen ki ker kholie ni pu he go bu ker shono ke pe ko ke le ago petela ncheyawe ni pu he go voga da jo ba nuri mo thiezo shiri ke pu ke shim hidi ni pu kerno kiri diese chakle mi ye ko ga zo ha ke pu shde musala no ni pu he go mi pu ga zo chi do ndier no ke le ha go ha se ke me thot sawam no le ni pu sala ni pu he ba vo danu he ka ka sala bian zu sdi inki me me lo ya le ni pu he go chi do ke pu ke lim he di ke pele ke thoe kim he shi ke zo no su ha ni pu se he bu le ka sala ga salam pe ziwe he go sigile mi ri ni pu he ke pele krista se di me chou chdi thali mo so ga so pu she he bu no ni pu krista bu me chou chdi ni pu he ke pele theze tu ke le chuchi he go ke pu ke le mi ri ni pu ke pele mi va je ke mo jo go he go bu ha ko ha si ko kri di ni pu ha ko ha the ke le so chuchi mi kri pe kri ga za mi ru pe kri ga za ha ko ha ke pele mi jo mo ga za su ha no pu ke shmi di hebu to la pa ka suno ni pu no e pet te mi pet te khik ke tu ya ga cha wa si di hebu ha wa che ze sli gi bi cross je ni pu hebu ke pe ne fe jo ze ke ter ga ta mi che he je he go ke pu ke lim he di jo pet te u di ze sli gi bi no he cross je ni pu he sla cha ka shmi he di to la pa ka suno erne ke li go pet te hebu che ze sli gi bi inke mesar fa ke kose hime popo ke tsu je to la pa ka no no he ze to le ji tim ha te la ke the zien tsu di Jesus Christa he ke la ke le zanu chasia we amen